Dulu lain Kang Iwan. Bang Irwan. Sekarang lain. Ya jangan sampai konyol saya dibeda-beda. Coba numpang lewat tuh bentar lagi nih ya. Untuk tamu undangan lagi nih A 1891 sama B 9443, mobilnya tolong digeser dulu, sama 1996, mohon perhatian dulu ya, 1996 sama A 1891 B 9443, tamu undangan mohon perhatian. Oke, lanjut Pak Ketua. Tipin ada buahnya. Pak Ketua. Panas ini. Kalau jambu hijau jatuh di tangan. Dipikir-pikir jangan terlalu kebawa. Apapun ada jodoh masa ke mana. Jalan-jalan ke rumah orang. Kalau ronda-ronda pukul 8. Nyonya Keti main-main pikiran. Gantungnya hati jadi pikiran. Kapal layar Kopanca menuju Lampung. Kalau sampai di Lampung baru di Baranas. tarik bendera. Coba iklan dulu, iklan dulu ya. Mobil lagi aja ini mah, tamu undangan yang mau mobil 1725 B 1725, tamu undangan Yang tolong tadi. dulu ya, terima kasih. Tuh, udah keluar kayak yang punya mobil ya. B 1725 tolong digeser dulu, terima kasih. Dilanjut. Bukan saya Ko Iwan Wuhui. tinggal ninggalin kampung. Kalau kampung ditinggal jadi saudara. Di kamar bola bola. Saya begini, siapa yang bela? Jangan takut, Mami Oki, Wika, jangan takut si punya orang sayang. Terima kasih, Cici Cici. Asal penuju hati budinya. Hati punya buatan.